Hello, rimchaksoa, da·alo anga namen kusi ong·bejok, ka·sabejok, maina na·simangni dakchakachiji anga ia somoio monetize channel ong·na gita man·aha. Uni gimin angni ripengrang, angna ka·sabee, angna kusi ong·chake, angna video-ko tariataha. Uni gimin hai an·ching ia video-rangko niangna, sawa sawarang iako tariatachim, kusi ong·chakani kattako aganatachim, an·ching niangna. Hai, sakantikon, ia mosa Bintu Marakni channel-ona gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa, jemangan nisoengachim Bintu Marak channel-ko like, subscribe ka·na gualpanabe. Ian nisoenggipa sakantikon skangba mitela. Da·alo anga ia mosa Bintu Marakni channel-ona re·baaha. Ua monetization ong·ahana. Uni monetization ong·anina kusi ong·a. Kusi ong·e mosana anga congratulations mosa, nang·ni monetization ong·anina. Mikkangchiba namdape tarie aro namgipa channel aro gamchatgipa ong·angchina ine angni gisiko bi·a aro namnika. Ia mosa Bintu bilongen ga·sugipa mande bide. Ka·dingnaba ong·a, mandeni ka·ding smit smit dakarin bewal me·chiksarangkode bine kataia. Jegita ka·tong rakgipakoba aro bini ka·dingjikode wagamko nikarin manderang an·tangtang live-o bang·barea. Aro jaksama super chat-kode hisap dongja bide. Darangnan ka·e on·aia. Mitela. Uni dakchakanina una patianiko man·a, bia ta·raken monetize ong·aha. YouTuber-rangni gisepo bikon ta·rakbate nika, monetize ong·aniko, nem kusi ong·a anga. Mosade mekena, walo mangba bide wagam rarako nakatatari hi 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 hi, nariba bide, live on·ari, danga, khali danga, khali danga. Kamai han kamai. Mitela mosa, nang monetize ong·ania, pilsate angni gisik aro ka·tong gimikchi bi·chaka, nang·ni channel dal·gipa chonggipa ong·china. Nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye. Bye bye. Bye bye ne. Good evening, mga lalabs ko. I'm Rodeline Panasingan Vlogs, and I will have good news to you, mga lalabs ko. Our brother Bintu Marak, our brother here in YouTube community, he is now monetized. Yes! Yes, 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 yes. I'm so happy for you, brother Bintu Marak. I'm so glad that you are now monetized. Finally, you achieve your dream to be a monetized, to be a YouTuber. So I wish for you more subscribers, more revenue, and God bless your life. Stay as you are. Stay humble, brother Bintu Marak. And God bless your family. God bless your YouTube channel. We love you. Bye-bye. Hello, ripengrang, sakantian namchimengama? Da·alde dingtang mancha ia angni jonggipa Bintu Marakni channel-ona re·baia. Unigimin batanggimin somoio bini channel monetize enable ong·aha ineming koborko man·soa, namen katchabeani aro kusi ong·beani katta. Dingtang mancha angni jonggipa Bintu Marakna ia namgipa gadangona sokanigimin angni namaskariko on·atna gita kusi ong·bea. Congratulations. Mikkangchi nang·ni channel dal·rogipa, namrogipa ong·china. Aro bang·a ripengrangkoba bina support ka·e dakchakanigimin aro indakgipa gadangona ra·doanigimin sakantikoba mitela aro mikkangchiba saksakgipina dakchakangkuchina sakantikon ong·ani ong·ta. Ineming mitela sakantiko, sakantina Isol bang·bea dakchakani patiani ong·china. Pilakon mitela. Hai, sakantikon mosa Bintu Marakni channel-ona rimchaksoa. Undake da·alde anga mosa Bintu Marakni channel-o ong·na gita cholko man·enga. Bini channel-ona re·baani miksonganide, bini rakbee kamrangko ka·anichi aro krenge jotton ka·anichi bini channel monetize enable ong·na gita cholko man·aha. Iana anga biko wish ka·gija, bina namaskaniko on·gija dongnan man·jaha. Uni gimin anga bini channel-ona re·bae bina namaskaniko on·a. Congratulations, mosa Bintu nang·na, nang·ni channel silrorogipa dal·rorogipa ong·china. A·chik a·songo a·gilsak gimikko niksenggipa channel-rangoni ge·sa ong·china. Aro nang·ni nokdang silrorogipa, namgipa, tom·tomgipa nokdang ong·china. Angni namaskaniko on·a. Undake nisoenggipa sakantikoba anga indake mol·molna gita namnika. Hai, jemangan mosa Bintu Marakni channel-ko support ka·atkujachim aro dakchakatkujachim, an·ching una support-ko on·na aro dakchakna. Jakode bini channel niksenggipa ge·sa ong·na gita man·gen. Uni gimin an·ching bina support-ko on·angna aro bina dakchakangna. Indakeba anga mol·molna gita namnikua hai, an·ching Garo community-o mai dakode ia YT-ko jakkalanio, YT platform-o sakantian maikai ku·cholsan ong·e an·ching ku·monge sakantikon dal·oroatna, siloroatna gita man·gen. Uni gimin an·ching chongiparangko ra·doe, dal·giparangko bate dal·angchina an·ching support ka·e, an·chingni Garo community-ko ra·dona nimanga ku·monganiko on·na gita nikbea. Jekote maikai an·ching Garo community-o sakantian adita namkala gadango janggi tangna aro YT platform-o aditan tang·dogiparang ong·na gita man·gen. Uni gimin an·ching support-ko ka·grikangna. Oe beben an·chingo aditan YT platform-o tang·dogipa niksenggipa channel-rang gnang. Indiba iana bateba aro an·ching sakantian krengangkuna aro joton ka·angkuna saksa sakgipinko support ka·grike, dakchakgrike an·chingni YT-ko an·ching tang·doatna, Garo community-ko an·ching ra·dona nimanga agananiko on·na gita nikbea. Pile congratulation, Mosa Bintu nang·na, nang·ni channel dal·orogipa, silorogipa, A·chik a·songo, A·gilsak gimikko niksenggipa channel-rangoni ge·sa ong·china, nang·ni nokdang namgipa, tom·tomgipa, silorogipa nokdang ong·china. Mitela sakantinan. Bye bye. Hai, rimchaksoa sakantikon ia Ada Bintuni channel-ona, angni biming Inison Marak ong·a, aro anga Inison Marak Mix TV-ni owner ong·a. Ia sar somaini bako anga Ada Bintuni channel-ona re·baani miksongani Ada Bintu nang·ni monetize ong·ahani gimin angni gisik aro ka·tong gimikchi mitela dingtangmancha Ada Bintu, congratulations. Na·a video-ko tarie duk suk chake saksa sakgipinni chonnika gadapako chakchike video-ko tarie na·a monetize-ko ka·na man·ahani gimin angni gisik aro ka·tong gimikchi nang·ko dingtangmancha mitela. Aro mikkangchiba na·a video-ko dontonggija tarikubo maidakode na·a una batin man·angchina aro nang·ni channel grow ong·gipa ong·china. Angni sika aro angni bi·a, nang·ni channel-na Nokgipa Isol patichina aro nang·ni nokdangnaba Nokgipa Isol patichina. Angni sika aro angni bi·a, ia Ada Bintu, dingtangmancha congratulations, changsatai, iakosan agana namnika, nisoenggipa sakantinan, bye bye. Hi, congratulations, Mosa Bintu Marak. Rimchaksoa sakantikon ia Mosa Bintuni channel-ona, da·alo bia monetize ong·na gita man·aha. Da·o angko bia invite ka·ani gimin bini channel-ona re·baa. An chisangmani owner ong·a, indakemung na·simang ia Mosa Bintuko na·simang dakchakkujagichimode angni family-rangni re·baeona dakchake donangpabo. Uandake bini krenganio, bimchipani joton ka·anio, hard work ka·anio namen chu·sokgipa ong·na man·aha. Ian marongte katchani aro kusini ong·jok Mosa Bintu. Nang·ni krenganio bimchipani Isol nang· baksa ong·china, angni nama sikanikoba on·achimna kusi ong·a. Mitelbea, uan nang·ni lakh million-ona sokjana kingking nang·ni bimchipaniko aro krenganiko ani man·na man·kujana kingking aro na·a Google AdSense man·na man·kujana kingking angni nama sikaniko ba dakchakaniko ba support-ko je manderangan ong·kujachim na·simang support ka·china aro dakchakchina. Angni ku·mongatanikoba on·jolan baksa sakantikon mitela aro sakantikon anga chisangmani gita ia Mosa Bintuko congratulation mitelbejok nang·ni chu·sokgipa ong·anina, monetize ong·anina, mitelbea mikkangchi nang·ni janggi tanganio aro nang·ni nokdangna, nang·ni family-na bang·bea Isolni patiani ong·china, angni nama sikanikoba iano on·jole, angni agananikoba iano matchotna gita kusi ong·a, sakantikon bye bye aro mitelbea. Hai, rimchaksoa sakantikon ia Bintu Marak channel-ona. Angni bimingkon Pining Marak minga, anga Pining Marak TV-ni owners-ba ong·a. Dingtangmancha ia Bintu Marakni channel-ona re·baani miksonganide. Angni gisik ka·tong gimikchi ia Ada Bintuni monetize ong·anina anga kusi ong·beaha. Uni gimin Ada Bintu, na·a bang·a salba somairangon nang·ni chakchike kamko ka·anio aro video-rangko tarianio na·a chakchikbeaha aro chu·sokgipa ong·aha. Uni gimin na·a sakgipinrangni nama aro namjani aganoba chakchike ia video-rangko tarianina Dingtangmancha ia nang·ni monetize ong·anina angni gisik ka·tong gimikchi anga congratulation. Uni gimin ada na·a ia nang·ni tarienggipa video-ko na·a dontongkunabe. Aro na·a tariangkubo. Ia nang·ni sakchike tarianio mikkangchiba nang·ni nokdangna aro nang·na aro nang·ni songsarna maiba namgniko man·naba donga ine angni gisiko chanchia aro man·naba man·gen. Uni gimin hai pil·e ia nang·ni monetize ong·anina aro nang·ni nokdangna aro nang·na bang·a Isolni patianiko man·angkuchina ine ia angni namaskaniko anga on·atna sika. Pil·e ada nang·na congratulation. Nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi na·simangni nisoenganina pilakkon mitela. And hello ripengrang, ang Nilbimang's Ansley ong·a. Tarzan! Woo, yeah, finally you got this one. Finally your channel has got monetized already. I'm so happy for you, Tarzan. Ayan, Binto Marak TV, guys. Please support, guys. Binto Marak TV. His channel's got monetized already. Mitela for the friendship, brother. Thank you, thank you so much for the love and support also, Emsley. Thank you. Then more bananas to come, more friends to come. Enjoy YT World. Upload more videos. Yeah, yeah, yeah. Keep on growing, keep on growing. Ayan. Thank you, thank you, and congratulations. I'm so happy for you, brother. And bye-bye. That's it ra diay. Bye-bye. I'm so happy for you. Congratulations. Bye-bye. Thank you. Dingtangmancha ia salni bako Bintu Marak Awangna congratulation ra·atna namnikenga. Bia ru·atnade gane kengbee monetize ong·na gita man·aha. Uni gimin nisogipa sakantikon mitelbea. Maina Bintu Marak krenge mimilrangko am·e am·e sandie aro walang salang tusipilgija wachawana rikeming ia monetize ong·na gita man·aha. Uni gimin angni family gita congratulation-ko ra·atna namnikenga. Sakantinan bini neng·sikime kam ka·anichi ua monetize ong·o channel-ko man·ahanina mitelbea. Dake mikkangchi na·simang nambate kam ka·angkubo, namate nomor sandiangkubo ne. Awang Bintu Marak Tarzan. Mwah, bye bye. Hi brother, namaste. So first of all, allow me to congratulate you for being finally monetized. So your dream has come true. So all I can say is I wish you all the best in life. I wish you all the best in your future vlogging, and may God bless you and your family as well. Always remember that I'm just always here. Just message me and I'll be there. Take care always, and may God bless you. Enjoy and love you, brother.